Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapinta sa gasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam. Anag pailingad itinagan a Carlito, nga iti agdama kat adda ijay Kuwait. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy a kablaaw. Kablaaw para kani pagayam Carmelo Rapanot, kani Mrs. na dita Irisan, Baguio City. Happy graduation ka dagiti dua babalasang ko ada Chen dita Bansa National High School, kan Zaira Amor dita CCDC dita La Trinidad, from Mama Rachel Aiso. Shout out iti Astrero family dita Kawayan Isabela, from Daisilin Astrero iti Hong Kong. Aspilyaga kan Mabutas family dita Inabaan Norte Purok 5, from Marlon Aspilyaga. Shout out kada Merly Ormeneta iti Kuwait, Julius Cesar Rosena dita Taiwan, from Hong Kong Girl with Love. Ti pamilyak dita Pudtol Apayao, da Jerilyn, Jmar, Josel, Saily, JR, kan Christian Ramos, from Judith Ramos iti Kuwait. Friends ko dito'y Hong Kong kan amin a relatives ko dita Santiago City, Isabela. Ti Corpus kan Kasuga family, especially dagiti talong nga anak ko ada Diane, Ryan kan Nicole, from Rowelin Corpus. Madriaga family ni Inang Ligaya Madriaga kan Chris Kabaktulan dita Alakapan, Cagayan, from Jamji Madriaga.
Shout out iti Navarro, Real, Visitasyon, Kandakiwag family, especially Tatay Eduardo, Mama Marie, Daddy Marlon, Tito Edison, Dita San Mateo Isabela, from Levi Dakiwag. Dagiti co-workers ko dito'y June Bills Resto, ada Charlie, Robert, Jingjing, Carmen, Leia, kan Omar, from Shands Padilla. Amin at taga Bagnos Alicia Isabela, from Heidi Daluyan. Happy birthday, Maricel Concordia. Happy graduation, Francine Slove Odlus, Ditaukab Elementary School, Itugon, from Marilu Odlus. Shout out ka ni Kuyang Elon, ang nagagat akadwak a driver from Orlando Juliano. Ni Gerald Jan Laguna, Dita Pangasinan. Jovin Onabia, Dita Barangay San Lorenzo, Bugay, Cagayan, from Maria Sheila Onabia, iti Kingdom of Saudi Arabia. Makablaawan pa'y dagiti kakabsat ko ada Cesar ken Junior Estrada, Dita Purok 7, Burgos, Cabarugis, Quirino, ken tikabsat ko ani Herminia Gascon Estrada, from Rosita Estrada. Salvador kan Pascua family, ije angadanan Isabela, from Reynante, Salvador. Makablaawan pa'y ni Girly Cabero kan anak da ada Clixie Nicali, Zyril Angel, Nika Angela, from Clifford Cabero, iti Magapit, Lalo, Cagayan. Intay nga roden ituloy abasaan ti surat ni Pagayam a Carlito. Dear Manang Emmy, ilingad na kumalatan itinagan a Carlito, kat iti agdama adaak dito'y Kuwait. Sumagmamanumutan adaras a nagabroad ak manang, kat dito'y nga rod tinaudi anapanak, ta medyo napintas ti offer kanyak. May saak nga engineer manang, iso mabainak la ko mga agsurat gapo iti profesyon ko. Ngam ti maysa kadagiti katrabahwak tinangengganyo kanyak, tanaidrama yumatan dito'y programa yo ti padas na. Kinapudno namanang, impangag na kanyak ti panangitampok yo iti padas na, kat talagamat anatignay ti riknak. Isupay tinag ko na, ang makapabang arik na iti kanito amang ngagamon ti padas mo, ama ipatangatang dito YouTube channel yo. Iso, ang nagdesisyonak mat nga rod, amang ipadrama iti padas ko, kat makaamu kayo lakuman manang, amang iurnos iti surat ko. Jesus, naladawak man ni nasimrag. Nalpasan ti flag ceremony. Ay, anyamot din. Kanahin aklatan na maladaw. Aginahay daklatan sumrag iti classroom mi. Sana bali, tay timot likod tayan ti tugaw ko. Nubitsi dagiti kaadalak. Saan da ka basta madlaw? Paimingak langan tapno dinak masiputan ti maestra mi. Aday ta, ada ako ni ti batog ti classroom mi. Inayadak man pa di sumirip itiri daw. Naulimag dagiti ka klasik. Kat, ala, kasla da quiz mi ah. Madlaw nga da sungsung-batan dagiti ka klasik. Inayadak kong tagarudok amapan iti tugaw ko. Bayat ama kumigom ti maestra mi tayo ti table na. Teta, agyaman ak. Saan ang naglaw ni ma'am? Ala, at dangag pa'y so quiz mi. Damagag langan iti kaadalak no niya di sungsung batan da. Sungbatak matentap no sa anak ang masiro. Naimbaglaangan, tadi nakanadlaw ni Ma'am Itay Carlito. Tano saan, sigurado anay baskag ka manan analadaw ka. Wen nga Regina. Kasanumat ngamin. Tinulungak pa'y dananang gantatang sakbe asimbrol ka kiti pagadalan. Kasta ka di? Wen Gina.
Among mutan no kasano ti kinarigat ti panagbiag mi. Iso ang masapol at tumulong ak kadagiti dadakkel ko. Tapno sigurado ang makaadalak. Amom Carlito, dayawan ka itinalabas sa kinagagat kan kinasaot mo nga agadal. Gina, Nasaya ati kas tangaramid mo. Masigurado ka na pintas to ti masakbayam no makaadal ka. sapay la ko mato pumayso day tangay bagam Gina. Talaga kayat ko ti makalungaw iti kinarigat. Isungor ni kagkagumaak ti makaadal. Nauray ka sa no ti kinarigat ti panagbiag mi asang kapamilya. Mamati ak ngagbaligi ka iti kasta panggap mo Carlito. Dakkel ti pamatik iti kabailam. Gina, awanan ti papel ko. Ang mga no dapay papel mo. Dumaho takman. On Carlito, adapay. Oh, atoy. Agyaman na ka. Naimbang lakit din. Tada ni Gina akanain na pagdawatak na awan papel ko. Ay, nagrigat lakit din ay ati marigrigat. Awan pa igatang iti papel mo't. Oh, Carlito, okay ka kadilaan. Di mo matlang amin ng suratan day tapapil at dinawat mo kanyak. Ha? Wano, di mo manan amuno anya ti haramidem. Uy, amok-mut Di nakpagdanagan, Gina. Adda lang amin kilata na panunot ko. Iso ang nagsari madingak. Ha? Anya kay dayta? Basta, malak. Rogyan dakitin tagwis. Tamang ano kilata. Pass your papers. Kunan tumanin ni ma'am. Makabanog mo ti magmag na. Talaga nagrigat ti kastoy. Magmag na kasumrok iti pagadalan ni tagsapa. Magmag na akto man ni agawit iti malam. Oray pay. Masapol na aganusak. Talaga namin na kayat ko ti makaadal. Tapno da napinta sa masakbayak. Kayat ko. Di Carlito. Ay, sigurado. Ape anagado ti tao iti paraangan mi. Anya nga ta tinapasamak. Daras ko dito manan. Diyos ko. Dualungon ti masungada kidayan ti balay mi. Ano ti kaya tasawan na ito eh. Aping at na dualungon iti balay mi. Apay! Naklaatak iti day di amalam a panagawid ko manang Emmy. Kat kasla nagtupak kanyak ti langit. Apaman anaamuak anakamasayag gayaman dagiti dadakkel ko. Gapo ta nairaman da kadagiti pimusay, idinaawanan iti preno kan nabaliktad tinakiluganan da nga elf truck. Pirmi ana depresak idi manang, kat jak amu ti rumbeng nga aramidak. Naikanakla ang itinamnama kan direksyon, idiinjaya ti ikit ko akabsat day dinanang, a makipagnaedaklangan kadakwada. Kat tibalay kan sularmi, ilako lakanon apagadal ko. Imanugutak nga rod iti kasjay asing-asing ti ikit ko, nang runa kat awan mo't anak da nga agasawa. Ti impagarup ko akaaddan ti mangsaranay kanyak, gapo iti napasamak kadagiti dadakkel ko, nasukatan iti ad-addapay a depresyon manang, gapo kadagitoy apagteng.
Dayta, nakarumbuhat ako na. Masapa kita sumrag iti pagadalan, tapno sa anak amaladaw manan. Indakon. Uncle Doro, mapanakon. Nay, abay Carlito, sa dinaw ti papanam. Ha? Uncle Doro? Sa dinaw ti papanam ko na. Nakon iti pagadalan, Uncle. Sumrag akon. Nagkuna sumrag ka ita iti pagadala. Ha? Saan ka sumrag kita? Aglangan ka, tatulungan na kajitalaw. Uncle, ada eksamin mita. Katanya nga iti bibiyang ko iti examen nyo, Durbab. Ha? Basta nalawag dyan bagak. Aglangan ka ita, tatulungan na kajitalaw. Ado, tinaskin nga aramidan ita ijay. Isa tulungan na, Carlito. Auntie, masapol nga agbayad ako ni pagkatalan tapno maka-examin ak. Umadani nga minon ti pa nag-exam mi. Pangalaam nga iti pagbayad mo. Ha? Auntie? No apay adi ka pa'y lagsardeng nga agadal. Saysayangam lang ti panawon ken kwarta gapo iti dayta nga adal-adal nga ibagbagam. Auntie? Oh, apay akit kita ang nakitikas ta, Carlito. Aday bagam kanyak? Kwa, auntie? Di mat, ada kayo tinaglakwan ti sular kan balay mi. Kung ayaw nga aramatag dahi iti panagadal ko, saan ka di? Nagpuskol mo ti rupam, tasapulam pa lang tinaglakwan, di balay kan sularyo. Ha? Auntie? No di naglakwan ti balay kan sularyo ti pagkarkarit mo. Awanan manuwat lang ang day ngay. Dandani nagkurang paya pinagbayad ka dagiti nagastos idinatay dagiti dadakkel mo. Anya? Ngam, auntie? Diyak amo pinagbayad yun day kwarta? Kan may sa, tamo kat nagtitinulungan dagiti kakalugaran kan gagayam day dinanang kan tatang tinagastos. Manipot pan na kay masaya kaging kay tipan na kay tabon da. Na, apay, nagbastos kan, Carlito. Nakwenta ka launay Huh? Manumutlaangan nga iti naurur idinangtad iti donasyon dagiti kaaruba kan dagiti ibagbagam agagayam dagiti dadakkel mo. Dandani kurang paya paggatang iti saggaysada alungon. Auntie? Kan mabalin ka di Carlito, di ka man makidiskusyon kanyak. Awanan ka iti utang anaing bag-anak. Sika lang arudan ti tinulungan mi, babaan iti panangkup-kup mi kan ka. Sa ita, kasta pa iti isubad mo kada kami. Awanan ka iti utang anaing bag-anakam, buwisit ka. Di ka nagbandong nga grubat ama pa ni pagadalan, Carlito. Tasan ka sumrag ita? Anya? Uncle, masapula sumrigak. Saan ka mabalin nga aglangan ng runa ita? Tanagaplayak iti trabaho iti pagadalan. Saan mananatangkin ta ulom si ka, Carlito? Ibagbagak lang aruda na saan ka sumrag ita ngam nagadupay lang nga saom. Uncle, amuya sana kasukir. Si tadaan na ka mga rami diti amin nga ipaaramid yung kanyak. Kastamit lagayam. Ditong palom nga ruti ko na kasaan ka na sumrag ita. Sikatimapan mga bono ka dagiti mula iti bangkag. Tama sa duta ka mapan tanang obarak. Di ka man sinaya ita mga numatibab ka, Durbab. Sige, Uncle. Tsaka nagsinnaay. Ladingitik nga ibaga kada kayo. Tasan kayo mo tamabalin na tong palin nita. Anya jay kunam? Saan kayo mabalin na tong palin, Uncle? Aramidak ti amin na kayat yo. Ngam no ultimo ti panagadal kukot matadahalan ka po kada kayo. Diyak itulok na ita. Saan na pulos?
unayan ti kasta mapaspasamak ken ka, Carlito. Gina, Sigurado akakaasi ka manan iti pamayanda paman nga agawid ka. sigurado day ta Isa pang panunutot ti sahanan nga gawit. Anya? Sa dino ko matipapanam ngay no di ka agawid. Makam mo ditan. Awan mo dlat Serbina makikabkabalayak kadakwada. Taimbi sa tulungan dak. Isuda pa iti makagapo. Tapno jak maragpat tara paap ko akang runa na supsuportaran ididag iti dadakkel ko. Una yan, Carlito. Una yan ti mapaspasamak ken ka. Gina, pangasip. Di nakasyan. Saan ko kasapulan ti panangasi ita? Ti kasapulak kat suporta. Amo matasuportaran kay ti amin abanag, Carlito. Agyaman no kasta Gina. Talaga aday ta ti kasapulak ita. Talaga jakon kaya ti agna di jayan daigit ko. Agawid aklang. Talag dagiti kagawaak. Ngam pumanaw ako ni Jay. Jak itulok nga isuda ti manglap pa di tara paap ko. Ang makaturpos iti panagadal. Jak itulok kapulos. Kas itininamnamak manang Emmy, pirmi ti unget ni ikit ko apaman asim mang petak. Kesyo natangken ti ulok, kesyo awan kano ti utang ko anay imbag anakam, gaputa suksukirak ida iti asawa na. Jaklatan nagtagtagari iti daydi akanito. Tadyak kayat amadlaw da ti panggap ko apumanawan iti poderda. Tirigat namanang, nagadupay lang nga impapaaramid da kanyak, iti daydi akanito. Banag ajakmat na pagkadkadan, takas iti nakunakon, jak kayat amakadlaw da. Apaman nga imadalam ti rabii, kenar nakandan nga agpadpada, naglibasak a nagtalaw manang. Nagkatang-katangak iti sentro ti lugar mi iti daydi arabii, ket iti lasod ti sumagmamanong aldaw, sakbay a nakakita ak iti mabalin ko a pagkamangan. O anya, nabsog ka kadimot laang, Carlito? Wen sister, agyaman ako na iti panang pasangbay. Kan panang pakanyo kanya. Awan anyaman na. Kas itinakunakon kan ka, tulungan dayto akong bento dagiti agkasapulan. Saan mi ang mabalin na pagtalikodan dagiti kasken ka, nga awan pagkamangan na. Sister, Bayat ti panagsalsalaysay mo iti napaspasaram. Tining-tingiting ko ti amin. Rik-rik naek, nagsasaukay ti agpayso. Wenno agar aramid ka lang iti istorya, Carlito. ha? Ket nariknak ti kinapudno dagiti imbagbagam. Iso a nakasagana kami amang tulong ken ka. Ha? Anya ti kayat yu asawan, sister? Kas itinakunakon, daytoy akong bento, ket si dadaan amang tulong ka dagiti kasken ka nga agkasapulan. Iso ano kayat mo? Agnaed ka ditoy, ket ti kumbento ti makaammo amang paadal ken ka. Mayat ka kadi? Una, sister. Apay kit din na saan ngay. Mayatak iti dayta. Mayatak unay.
talaga asan kan asumrak, Carlito. Kunak no talaga asan kan nga agadal. Gina? Amom ka di, namitlo adaras ngay may dito iniikit mo amang sapsapol kan ka. Ha? Kinasarita ng ti maestrata yo. Iso apatyak akasarita na ka ni ma'am. Apaman nga dawayana. Ni, apay nga ta? Anya ti ginagara ni auntie dito pagadalan? Apay asap sa pulan na. Panagkunak kat saan anasaya at ti makagapo, Carlito. Ha? Gina? At damin sayang gusang nga agwarwaras itay ti pagadalan. Maipapan iti gagarakan ka ni ikit mo. No apay asap sa pulan na ka. Ni, anya nga data? Tumag ka, Carlito. Tay bagakkan ka no anya ti sayang gusang anakadanon kanyak. Dumngag ka. Isublim laangan titinakaw mo akwartay di pimanaw ka, Carlito. Ni, anya tinakaw akwarta nga ibagbagayo. Di kan agid di si ka, Carlito. Ha? Talaga nga awanan kay tibain. Awan utang mo anay baganakam. Kinupkup da kay di pimusay dagiti dadakkel mo. Karpasan na, kastapay ti isubad mo kada kami. Takawan na kami pay. Amo ti Diyos nga awan ti tinakaw. Ay, di mo iraman ti Diyos iti saritaan. Mangirnad ka kumamot, mangiraman iti Diyos. Di ka lagbain at talaga. Auntie! Di ka kundi sangit ta saan ko akasapulan day talwam. Jay kwarta at tinakaw mo ti kasapulak. Isublim day jay no di mo kayat nga ipapulis ka, Carlito. Sister, anya ti mapasamak kanyak? Si kantinag ko na, nga awan ti dakas nga inaramid mo, saan ka di? Talagang awan, sister. Sa anak nga agtatakaw. Pudno amarigrigatak. Kan ulila ako na demang. Ngamjak tumalipatan ti kanayon nga ibilin iti dagiti dadakkel ko. Sa anak ka nung agtakaw. Tamay sa dayta kadagiti napatagabilin ti namarswa. Pudno launay day ta, Carlito. May isa kadagiti sa nga pulo akapat gan abilin ti Diyos ti saan na panagtakaw. Kadyak to arami din na pulos dayta. Takanayon nga ibilin kanyak dagiti nagawanan adadakkel ko. Ti may papaniti dayta abanag. Di kagdanag, tamamati akan ka, Carlito. Sister? Madaman nga sa sikaswan dagiti naayat amang tultulong dito'y kumbento, ti maipapan iti nakaipasungal ngalam. Kat mamati ak arumwar ti kinapudno. Ta saan to apulos abaybayan ti namarswa dagiti mairuruman. Tandaanam dayta, Carlito. Kadagi di agondaway man ang Emmy, kararaglaang ti adda nga igam ko, kontra kadagi ti akusasyon, kan ar-aramidan kanyak ti mismo nga ikit ko, akabsat day di inak. Iti panagtulid ti panagimbestigar dagiti masaknan, saan daan na panagnakan nga adda tinakaw ko, tatalagamot ngamin nga awan. Tikat di na amwanda, kat ti panangloko kanyak ti mismo nga ikit ko, maipapan iti naglakwanda iti daydi solar ken balaymi. Intuloy nga rod dagiti mamadre iti nakaisarungak a kumbento tinang paadal kanyak. Agingga ana iturpos ko ti kinainhinyero. Kat ita tamang manggedakon,
pasaray mapanak iti kumbento tunggal agawidak dita Pilipinas. Kat mangtedak iti donasyon, kanda dumapay akasapulan da para kadagiti tultulungan da. Daytoy tipadas ko manang, kat agyaman naklaunay kada kayo. Tuy pagayam mo, Carlito. Pagayam Carlito, agyaman kami matkan ka. Daytoy padas mo kat maysa kadagiti pakasaritaan anay patulod kada kami, at talagamat anapnuan iti inspirasyon, arumbang laeng apagtuladan dagiti dumdungeg. Itultuloy mo ti kinamanagtulong mo pagayam ko. Tamamati ak nga adupay aparabor ti sumangbaykan ka. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Dintun mapunas dito'y lagi dagiti naglaban